Pennod 15. Datblygu dy fusnes. Croeso i bodlediad bod yn Fos Arnat Ti dy hun, canllaw'r entrepreneur ifanc i gychwyn busnes. Pinnau dy fod i'n meddwl am gychwyn busnes am y tro cynta, neu fod gen ti syniad ti eisiau ddatblygu, mae'r podlediad yma i chdi. Mari dwi a fyddai'n dy arwain di drwy'r gyfres 15 rhan yma, fydd yn dy gadw di ar y trywydd iawn ac yn dy helpu di i ddeall a meddwl am yr heriau sy'n codi wrth gychwyn busnes. Rhan o wasanaeth Busnes Cymru y Llywodraeth ydy syniadau mawr Cymru, a'i nod ydy codi dyhead a chefnogi entrepreneuriaid ifanc i gyrraedd i uchelgais mewn busnes. Mae Busnes Cymru, sy'n cael ei ariannu'n rhannol gan gronfa datblygu rhanbarthol Ewrop, yn cefnogi pobl ifanc drwy ddarparu adnoddau ar-lein, gweithdai sgiliau busnes a sesiynau un i un efo cynghorydd mwyn troi syniadau'n reality. I gysylltu fo ni, hoffa a dilynna ni ar Facebook, Twitter ac Instagram. Anfona neges ato ni a fydd un o'r tîm yn cysylltu nôl efo chdi. Ffonia'r linell gymorth ar dim 3000 60 3000. Defnyddia sgwrsio byw neu live chat ar wefan Busnes Cymru, neu e-bostia ni ar bigideas@gov.wales. Wel bawb, dyma benod ola cyfres podlediad bod yn Fos Arnat Ti dy hun, ond cyn bwrw ymlaen a sôn am sut i ddatblygu dy fusnes, be am gael recap bach o benod 14. Yn y benod ddwytha, wnaethon ni siarad am sut i reoli amser, ac wrth gwrs sut i gadw'r ddysgl yn wastad rhwng gwaith a bywyd personol. Nes i roi 12 tip i chdi ar sut i drio gwneud y mwyaf o amser, a nes i bwysleisio pa mor bwysig di bod yn drefnus. Cofia sgwennu rhestr to do, osgoi pethau sy'n tarfu arna chdi, a cofia beidio llusgod y draed. Unwaith mae'r busnes ar ei draed a phopeth yn mynd yn dda, ella dy fod i'n dechrau meddwl am sut i dyfu'r busnes. Wel, paid a phoeni, dwi yma i siarad efo chdi am sut i fynd ati i wneud hyn. Mae'n deg deud, dydy cychwyn busnes ddim yn hawdd, ac yn anffodus mae datblygu busnes hyd yn oed yn anoddach. Os ti di arfer gwneud bob dim dy hun a rheoli pethau ar gyllideb dyn, mae datblygu busnes yn gallu bod yn chydig o sioc i'r system. Mae yna wahaniaeth rhwng gweithio yn y busnes a gweithio ar y busnes. Wrth i chdi dyfu, mae'n bosib y bydd yn rhaid i chdi gyflogi a hyfforddi staff, dysgu sut i ddirprwyo gwaith a rhoi systema newydd yn ei lle mwyn llwyddo. Cyn i chdi gymryd y camau nesaf a datblygu dy fusnes, mae angen i chdi ystyried y manteision a'r anfanteision. Does na'm byd o'i le ar beidio datblygu ac aros yr un maint. Gofynna wrthach chdi dy hun, ydw i wir isio rhedeg cwmni mawr? Wedi deud hynny, mae yna ddigon o fusnesau sydd wedi cychwyn ar fwrdd y gegin a sydd wedi tyfu i fod yn enwau mae pawb yn ei adnabod. Pa mor dda fysa hynny? Os ti'n gweld bod yna fwy o alw am dy gynnyrch neu am dy wasanaeth di, heb os mae'n werth manteisio ar hyn, ac os na neud di, neith rhywun arall. Gna'n siŵr mai chdi ydy'r cynta. Dyma 7 ffordd elli di gychwyn tyfu dy fusnes. Gwertha fwy o gynnyrch neu fwy o wasanaeth i'r cwsmeriaid sydd gen ti'n barod. Tria ddenu cwsmeriaid newydd. Gnad y gynnyrch neu wasanaeth chydig bach yn wahanol mwyn medru apelio at fwy o bobl, neu be am fentro mewn i farchnad newydd. Agorag angen newydd yn rwla gwahanol. Yr un peth, ond mwy o gwsmeriaid i'w targedu. Dechrau werthu ar-lein. Mae yna farchnad rhyngwladol sy'n agor drwy'r dydd a thrwy'r nos, felly gna'n fawr o hyn. Ehanga'r ystod o gynnyrch neu wasanaeth rwyt ti'n ei cynnig. Gad i bobl brynu masnachfraint ar dy fusnes di. Cychwynna allforio. Mae'n werth nodi y bysa datblygu dy fusnes yn medru dy roed i dan straen, ond mae yna ffyrdd o leihau'r straen. Tria roi gwaith allan i gwmni allanol neu fynd mewn i bartneriaeth cyn cyflogi mwy o staff. Chwilio am leoliad y medru di ei ehangu os ydy dy fusnes di'n ehangu, enghraifft swyddfa a dodrefn a gwasanaethau yn ddim barod. Gna'n fawr o'r gefnogaeth a'r cyngor sydd gan Busnes Cymru ar gael ynglyn â datblygu dy fusnes. Siaradau fod yr olwr banc neu gyfrifydd ynglyn â'r ffordd orau o ddatblygu'r busnes. Gweithio efo mentor sydd wedi datblygu busnes ei hun a dysga oddi wrth y profiad a'r wybodaeth helaeth sydd gennyn nhw. Profa faint o alw sydd am gynnyrch a gwasanaethau newydd cyn i chdi fynd ati.
A dyna ni, diwedd y gyfres o bodlediadau Bod yn Fos Arnat Ti dy hun. Ti rwan yn barod i fynd i'r afael ar byd busnes. Ond os oes gen ti dal gwestiynau heb eu hateb, neu os ti'n barod i siarad efo cynghorwr busnes, yna paid y gwastraffu dim mwy o amser, cysyllta rwan. Cyn i fi fynd, dwi jyst am ddeud wrthych chdi am 2 beth i gadw golwg allan amdanyn nhw ar wefan Syniadau Mawr. Yn gyntaf, mae Syniadau Mawr Cymru yn cynnal digwyddiadau a gweithdai i dy helpu di i ddod yn entrepreneur ifanc llwyddiannus. O arddangos cyfleon i gynnal cystadlaethau os oes gen ti ddiddordeb mewn dod yn fos arnach chdi dy hun, cer draw i dudalen cymerwch ran ar y wefan i weld beth sy'n ar gael. Yn ail, os ti'n uchelgeisiol, brwdfrydig ac ar dan eisiau cychwyn dy fusnes dy hun, yna ti angen meddwl am bootcamp i fusnes, cwrs preswyl 3 diwrnod ar gyfer unigolion rhwng 18 a 25 oed yng Nghymru. Fydd bootcamp i fusnes yn dy ddysgu di am y pethau hanfodol ti angen i gwybod cyn i chdi ddod yn entrepreneur. Yn rhoi amser i chdi rwydweithio efo entrepreneuriaid awyddus eraill ac yn rhoi cyfle i chdi siarad efo entrepreneuriaid sydd wedi bod drwy'r broses a sy'n barod i dy helpu di gychwyn busnes. A dyna ni gyda fi, dwi wir di mwynhau dy arwain di ar y daith yma tuag at gychwyn dy fusnes. Cofia, efo digon o frwdfrydedd a digon o angerdd, fyddi di'n fos arnach chdi dy hun. Paid ag anghofio, mae yna wastad rhywun ar gael i ateb dy gwestiynau, felly cysyllta fo ni. I gysylltu fo ni, hoffa a dilynna ni ar Facebook, Twitter ac Instagram. Anfona neges ato ni a fydd un o'r tîm yn cysylltu nôl efo chdi. Ffonia'r linell gymorth ar dim 3000 60 3000. Defnyddia sgwrsio byw neu live chat ar wefan Busnes Cymru. Neu e-bostia ni ar bigideas@gov.wales.